Антонин Семенович, эн бу министр кириэһилэтигэр олорбутуҥ 2 ый буолла. Аха, 2 ый буолла. Хайдах кэм ааста эйиэхэ? ЖКХ-ҕа үлэлээбитим, биир билэбин бу бу үлэлии сылдьыбытым. Онно Министерство экономики да үлэлии сылдьан бу отрасли курируйдаабытым. Жилищно-коммунальное хозяйство уонна энергетики диэн. Онно үлэлии сылдьаммын тутууну, транспоры, суол өттүн уонна ити безопасность, завоз иһин өттүн барытын курируйдуу сылдьыбытым. Онон бу өттүгэр буоллар иһин барытын билэр курдукпун. Соһуччу хамсааһын оҥордуҥ да бу манна кэлэн бараҥҥын? Эбэтэр манна халгыы баар, баар үлэни халгыы толороҕун? Оттон манна резкэй хамсанааһын диэн оттон дьон иһин биир үлэлии олорбуттарын курдук иһин компетенциялаахтар, бары үчүгэйдэр. Только билигин направлениены уларытан, хайа өттүтүгэр болҕомтону ууран, онно буоллар биһи билигин бу бэйэбит испитинэн баар тэрилтэлэри онно кыратык хайысхаларын уларытан, центр компетенции диэн арааран, Ити билигин икки тэрилтэбитин уларытаммыт Центр развития ЖКХ и повышения энергоэффективности диэн итинник ааттааммыт ити аатыгар барыта этиллэн турар тугунан дьарыктаныахтааҕа. Ол оннук уларытаммыт ити агентство ресурса энергосбережения диэн билигин оннук распоряжение согласование бара турар. Оннуттан ол распоряжение бигэргэтиниллиэ диэн манна эрэнэбин. Онтон өссө буоллар сүрүн уларыйыы диэн ити биһиги эмиэ агентство субсидий диэн тэрилтэлээхпит. Онно буоллар ити информационнай технологияны ЖКХ-ҕа киллэрии диэн ол онно центр компетенции курдук буолуохтаах. Ити түтүгэр эмиэ улахан үлэни ирдэниллэр. Уонна улахан өттүгэр буоллар бу биһиги энергосбережениены киллэриэхтээхпит ЖКХ отраслыгар уонна ЖКХ өттүгэр буолбата бюджетнай да сфератыгар барытыгар киһи олоҕор туох баар хайысхатыгар барытыгар энергосбережениены киллэриэхтээхпит. Энергияны көдьүүстээхтик туһаныахха диэн буоллаҕа дии энергосбережение диэн аха. Дьэ итиннэ туу көрөҕүн эн итиннэ сүрүн соруккут тугуй? Хоту олорор буоламмыт биһиги энергиябыт элбэхтэ баранар. Ол иһин буоллар итиннэ экономнайдык туһаныы, ол курдук дьиэбит иһигэр барыта бу температураны кытта таһынааҥы температураны кытта сөп түһэр энергия киириэхтээх уонна оннук же энергия туһаныахтаах. Ол иһин ити өттүтүгэр саҥа технологиялары киллэрэн уонна финансовай механизмнары киллэрэммит биһиги бу инвестордары, тэрилтэлэри, нэһилиэнньэни итиннэ стимуллаан биэриэхтээхпит. Ити саҥа технологияны туттарга. Ол курдук биһиги билигин дорожнай карта оҥордубут. Ити технологияны киллэрэргэ. Ону ти эн саҥа технология диигин дии. Саҥа технология төһө киирэн иһэрий? Газовай котельнайдарга үсүрүн биһиэхэ автоматизация киирэр. Ол курдук ити программа, хаарбах дьиэлэр программаларынан онно тутуллубут дьиэлэр билигин барыта саҥа технологиянан ити пилотный проект курдук Жатайга оҥоһуллубута. Ол онно барыта автоматизированнай, ол курдук рекуперация воздуха, онно температура ити таһынааҥы температураны кытта эмиэ хонтуруоллуур датчиктар, атын даҕаны ити энергияны сохраняйдыр солнечнай коллектордар. Ити технология элбэх, примердэр биһиэхэ эмиэ бааллар, холобурдар. Ити Жатай даҕаны, Хаҥаласка даҕаны, уонна Намҥа даҕаны, уонна атын даҕаны ити депутатскай өттүгэр эмиэ биһиги жилой фондаҕа оннук курдук энергосервиснай контракт үлэлээн үлэлии сылдьар. Ол онно эмиэ примердэр бааллар, только барыта тус туһунан да. Биһиэхэ буоллар потребитель өттүтүгэр баар туспа, бу ититии ситимигэр туспа уонна генерацияҕа ол котельнайдарга туспа диэн да. Онно биир-биир оҥордоххо буоллар биһиэхэ уопсай тарифпыт биир ол тариф иһигэр буоллар барыта арахсар. Ол арахсыыта буоллар бу потребитель өттүтүттэн буоллар объем оказанных услуг да ол киһи төһөнү потребляйдаабыта ол тарифка киирэр. Ама боллар ити счетчиктары ген туруордахпытына бу объемнарбыт аччаатаҕына оччо бу оҥорооччу ититиини оҥорооччу өттүтүгэр боллар ити объемнар аччаатаҕына расходтара боллар улаханнык ити объему кытта соответствующий аччаабат, ол иһин боллар тарифпыт улаатар. Да? Объема аччаата да тарифпыт улаатар, биир эрэ өттүтүгэр ити үлэни оҥордоххо. Ол иһин боллар биһи комплекс оҥоруохтаахпыт. Ол курдук потребитель уонна ититии ситими уонна ити котельнай өттүтүгэр барыта бииргэ үлэ ыытылыннаҕына, ол механизм киирдэҕинэ оччо уопсай тарифпыт улаатыа суохтаах. Оччо уопсай экономия кэллэҕинэ оччо биирдэ эрэ биһи тарифпыт аччаан биэриэхтээх. Мин санаабар ити өссө туохтан эмэ тутулуктаах буолуо. Хас биирдии салааҕытыгар үлэлии сылдьар дьонтон, дьон өйүттэ санаатыттан. Холобура, эппиэттээхтик сыһыаннаһар буоллахтарына, барытын контроллуур бахты бэйэлэрин хаһайыстыбатын. Ол ити ити мин улахан оруоллаах буол диэхинэ итиннэ. Урукку боллар советскай былаас этнэҕинэ барыта уопсай собственность диэбит курдук да. Ол иһин государство барытын харайыахтаах диэбит курдук. Билигин народ өттүтүгэр уже уларыйыы киирдэ, дьоннор уже өй-санаа уларыйан, билигин олох атын өттүтүгэр үлэ барыахтаах. Билигин больше сүрүн өттүтүгэр товарищество собственников жилья диэн элбиэхтээх да. Онте управляющая компания ген киирэрэ, ити жилой фонда киирэрэ мин санаабар олох куһаҕан. Ити управляющая компания киирдэҕинэ чө биһиги манна контрол өттүн үрдэтиэхтээхпит. Төтөргөн ити управляющая компания кини хаччыта буолбатах, дьоннор хаччыларынан кини управляйдыр, ол иһин буоллар киниэхэ атын ханнык даҕаны өттүтүгэр соблазн суох буоларын туһугар биһиэхэ контрол үрдүөн биэриэхтээх. Онтон ТСЖ баар буоллаҕына, ол ТСЖ буоллаҕына ити собственниктар холбоһуулара диэн буолар да. Ол аата собственниктар бээлэрэ коллективно мустаннар бу хаччыбытын хайдах хомуйан, төһөнү хомуйан, ханна ыытары барытын коллективно быһаараннар ити үлэни ыытар буоллахтарына ити өттүтүгэр быдан үчүгэй быһаарыныы буолуохтаах да уопсай контролна. Оччо этэн хаһаайыннааһын көрүҥнэриттэн эн ТСЖ-ны ордук диэн ТСЖ-ны ордук диэханыбын уонна ити ТСЖ өттүтүгэр баллар 2-3 сүрүн туох инициатордар уонна сүрүн лидердэр лидердэр баар буоллахтарына итиннэ ТСЖ олох үчүгэйдик үннүк примердэр эмиэ бааллар бу биһиги куоракка даҕаны дьиэлэрин уоттарын үчүгэй бааты харанан дьаһайан олороллор. Билигин бу республика бюджетиттэн 12 бырыһыан эһиэхэ коммунальнай хаһайыстыбаҕа көрүллэ олорор дии. Хаһайыстыбаны биирдиилээн тэрилтэлэргэ биэриэххэ диэн эмиэ биир этии баар дии. Предпринимательство көдьүүстээхтик сайдар. Онон боллар ити предпринимателлэри бу ЖКХ өттүтүгэр тардарга бу эргэ, эргэ хаарбах котельнайдары билигин же оҥорон модернизациялаан биэриэххэ диэн ол, ол модернизация киириэхтээх котельнайдары ол котельнайдары ити предпринимателлэргэ биэрэн концессия быһыытынан да биһиэхэ буллар бу Россия үрдүнэн федеральный закон бар о конституционных соглашениях диэн ол буоллар государственнай собственноһы биһи чааһынай киһиэхэ бу өр сылларга аренда курдук уонна ол аренда условията буоллар бу объегы чөлүгэр түһэрэн уонна үлэтин үлэлиир кыаҕын туһанан туһанан туһаҕа таһааран уонна оччоҕуна ол нэһилиэнньэҕэ даҕаны тэрилтэлэргэ даҕаны бу котельнай биэрэр услугата качествотын үрдэтээһиҥҥэ диэн да ити ити сокуон ол өттүгэр хайысхалаах. Ону буоллар билигин Минстрой России ити ЖКХ-ны курируйдуур министерство Россия үрдүтүнэн улахан ити өттүгэр политиканы ыыта сылдьар уонна бу субъектарга даҕаны оннук задачаны туруорар. Ол курдук биһи бу быйыл сэттэ конституционнай соглашение түһэрсиэхтээхпит. Сэттэ инициатордар кытары. Оннуттан бу предпринимателлэри даҕаны ыҥырыахпыт этэ. Биһиги буоллар билигин оннук пул курдук котельнайдарбытын талан предпринимателлэргэ аһаҕастык этиэхтээхпит. Маннык котельнайдар бааллар. Кэлэн үлэлиэххитин баҕарар предпринимателлэр биһиэхэ кыттыһыаххытын сөп. Ити конституционнай соглашениенан ити котельнайдары ылан үлэлэтэргэ уонна чөлүгэр түһэрэллэригэр. Улаата урбаан биир көрүҥэ буолар былаат. Урбаан биир көрүҥэ буолар. Манна только буолар сүрүн требованията буолар качество предоставляемых услуг үрдээн биэриэхтээх. Үлэ качествота. Оччоҕуна нэһилиэнньэ эмиэ хаачыстыбалаах өҥөннөн туһанар буолар буолла. Да, нэһилиэнньэ эмиэ качестволаах өҥөннөн туһаныахтаах. Ону биир эмитэ сөбүлэһии түһэрсилиннэ дуу, бэтэр эрдэ дуу? Сүбэлэһии түһэрсиллэн, быйыл биһиги так түөт сүбэлэһиини уже түһэрсэн олорон. Түөт котельнай улаата чааһынай. Онно түөт эрэ котельнай буолбатах, онно канализационно-очистные сооружения диэн ол концессияны түһэрсэммит ити федеральнай программанан түһэрсибиппит да Чурапчыга канализационно-очистное сооружение тутулла турар. Онтуойбутун буоллар бу саҥа дьылга дылы киллэриэхтээхпит үлэҕэ. Ол аата биһиги айылҕабытын айылҕабытыгар куппакка ону очисткалаан баран бу отходтарбытын таһаарыахтаахпыт. Ити ититэр хитимҥэ холбонуу диэн программа буоллаҕа дии. Хаһан бүтэр этэй ол? Ити программа бүппүтэ, только биһиэхэ буоллар уопсайынан программа коммунальное хаһаайыстыба программата баар да. Ол программатыгар эмиэ быйыл ити түтүөр салгыы барар. Төһө бырыһыанын холбоотубут? Ититии ситимигэр холбооһуҥҥа Чэ былааннаммыттан диэх. Былаан былааннаммыттан ото былаан оннук республика хаччыта билигин көрүллүбэт, только биһиэхэ буоллар туох тэрилтэлэр бээлэрэ үлэлэһэллэр да, улахан коммунальнай тэрилтэлэр онно муниципалитеттар кинилэр буоллар софинансируйдуур буоллахтарына ити тэрилтэлэр бээлэрэ тардан биэрэллэр. Онно муниципалитет материалын атылаһан биэрэр буолла уонна дьоннор кыттыһар буоллахтарына, кини үлэтин барытын оҥорон биэрэр. Ити курдук ити ГУП ЖКХ сүрүн үлэлиир ити өттүтүгэр. Кини буоллар бу үс сылга сэттэ тыһыынчаттан тахха киһини ити ититиигэ холбоон олорор. Аны иһэр ууннан хааччыйыы диэн хайдах барар? Иһэр ууннан хааччыйыы тыа сиригэр биһиги эмиэ бу кэнники сылларга ититии ситимнэрин туппуппут уонна ити котельнайдарбытын хаҥардан биэрбиппит да котельнайдары туппуппут. Билигин буоллар ити ититии ситиминэн уу итии ууну биэриэхтээхпит, онно эмиэ ити түтүөр болҕомтону ууруохтаахпыт. Уонна ити уу өттүтүгэр буоллар билигин водозаборбут иһил киириэхтээх бу Дьокуускайга, куоракка, Дьокуускай куоракка ол водозабор киирдэҕинэ чоо бу биһи сүрүн Дьокуускайга олорор олохтоохторбут уутун качествота үрдүөхтээх. Оччоҕуна тыа сиригэр иһэр уу диэн билигин Тыа сиригэр пока ити водозаборбутун бүтэрэбит уон ахсыс сылга. Ол кэнниттэн бу улахан тэрилтэлэрбитигэр тэрилтэлэр стратегияларыгар ол онно киллэриэхтээхпит. Сүрүн ГУП ЖКХ, ГУП ЖКХ сүрүн тыа сиригэр обслуживайдыыр. Бу билигин ити стратегияны оҥоһулла сылдьар уонна биһиги ол стратегияны майга дылы правительствоҕа обсуждение киллэриэхтээхпит. Онно как раз ити туруоруллубут задачалар ол онно киириэхтээхтэр. Ууннан хайдах хааччыйарбытын уонна ити канализацияны сайыннарыы. Аны буоллаҕына билигин дьэ туох диибит благоустроеннай толору хааччыллыылаах дьиэ буолуохтаах диибит тыа сиригэр эмиэ. Инньэ диир буоллахпытына улаата ити канализациябыт боппуруоһун быһааран кэйиэхтээх буоллахпыт. Оннук аһа. Ото канализация ити дигэн этэ ити өттүгэр боллар биһиги муниципалитеттары кытта үлэлиэхтээхпит да. Ити схема биле стратегическай докумуоннар бааллар да. Ити нэһилиэн населенный пуннарга. Онно боллар ити стратегическай докумуоннар боллар полномочиялара нэһилиэк главалар кэннэрэ уонна исполнительный орган исполнительный орган уонна представительный орган да этилэри кытта биһиги үлэлэһиэхтээхпит ити схемаларын анализтаан хайдах өттүтүнэн биһиги ити туох баар благоустройствоны барытын киллэрэрбити ититии ууннан хааччыйыы уонна ити канализацияны переработкалааһын да ол схемаҕа барыта ыйыллыахтаах хайдах өттүтүнэн ханнык объем оччо тарифа хайдах буолуохтааҕы ханнык тугунан таһыллыахтааҕын, хайдах переработкаланыахтааҕын ол схемаҕа барыта ыйыллыахтаах. Оччо ол схема баар буоллаҕына биһиги инвестордары кытта үллэһэммит уонна ити обслуживающай тэрилтэлэри онно киллэриэхтээхпит. Эн ити твердый отход эттин да? О, ити жидкай отход, твердый отход эмиэ биһи боллар Билигин быйылгыттан быйылгыттан ти схемата уларыйда ди. Схемата уларыйа. Бөҕү харайыы, бөҕү дьаһайыы диэн. Хайдах булуохтааҕый? Ото манна боллар биһиги региональнай оператордары талыахтаахпыт. Биһи республикабыт 5 зонаҕа арахсан турар да. Манна боллар биһиги те оператордары оператордары быһаарыахтаахпыт. Билигин боллар икки конкурс конкурс быһыытынан Ити соҕуруу өттүгэр буоллар биһи уже талбыппыт оператора уонна ити арҕаа өттүгэр эмиэ талан олоробут да. Билигин центральнай зонаҕа конкурс барыахтаах, уонна онтон ити илин өттүтүгэр эмиэ конкурс барыахтаах. Онтон Арктика өттүбүтүгэр конкурска буоллар ким да кыттыбатаҕа, манна буоллар биһиги атын туспа эмиэ анализтаан көрөн баран ити схемабытын уларытыахпытын наада. Итиннэ урбаанньыттар киирсэллэр да? Урбаанньыктар киирсэллэр. Улаат урбаан эмиэ бии көрүҥэ киирэр. Онно урбаанньыктар даҕаны муниципальнай да тэрилтэлэр, гуптар даҕаны бары киириэхтэрэ. Итиннэ туга хааччаҕа суох. Хааччаҕа суох. Төһө ону үөрэ-көтө ылыналларый? Эбэтэр өссө өйдөтөр үлэ бара турар. Компетенциялаах буолуохтаахтар да или ол эппиэтинэс улахан, ол иһин манна соответствующий компетенциялаах эрэ тэрилтэлэр, урбаанньыктар киириэхтэрин сөп. Анал үөрэхтээх специалист төһө элбэҕий? Уопсайынан мин бу халааҕа коммунальнай хаһаайыстыба уонна энергетика диэн диэҥҥэ бу сахалар оччо ылсыбаттар диэн өйдөбүллээхпит. Саха оҕото төһө манна бу салааҕа баран эрэр? Сыл аайы целевой место диэн биэрэбит, онно конкурска конкурсунан талабыт, ол оҕолорбутун онно кыттыы интэриэс элбэх. Онно быйыл буоллар бу оскуолаларга биһиги манна бэйэбит конкурс эмиэ ыытабыт. Быйыл оннук курдук биһи Минобрдары кытта соглашение түһэристибит. Ол курдук оскуолаларга туспа конкурс ыытаммыт кыахтаах оҕолору сүүмэрдээн ылабыт. Уонна целевой миэстэни ол конкурсунан биэрэбит. Эн бэйэҥ Уус Алдантан төрүттээххин, Мүрү эбэ оҕотоҕун. Бэйэн оҕо сылдьан маннык бу халаҕа кэлэн хаалыам дии санаабытыҥ дуо? Оттон оҕо сылдьан оннук санаабатаҕым. Оттон оскуола үөрэнэ сылдьан мин архитектор буолуом этэ диэн баҕалаах этим. Наар ити урукку тутуулары үөрэтэн ханнык архитектордар туох хайдах тутуу барарын иһин үөрэтэн оскуолаҕа диэн интэриэһиргиир этим. Онтон, конечно, бу экономист өттүтүгэр кэнники баран хаалбытым. Онтон тутааччы быһыытынан? Хин бир тутууга сыһыаннаахпын диибин. Тутууга 2005 сылтан 2014 сылга почти тутуу эйгэтигэр үлэлээбитим. Эн төрөппүттэрин туох үлэһиттэрий? Төрөппүттэрим ийэм тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлээбитэ, те переработкаҕа маслозавод маастара этэ. Өр сылларга те мясомолкомбинатка үлэлээбитэ. Оттон үлэтэ олох ыарахан этэ, конечно, олох түннэри күнүстэри үлэлиир этэ. Ол курдук, конечно, кини орденнаах, почет знага диэн орденнаах. Онон кини үлэтигэр ынырык кыраһдьан көрөммүн, үлэҕэ хайдах сыһыаннаһарын көрөммүн, дьоммуттан холобур оҥостон. Аҕам буоллар, аҕам буоллар логопед, өр сыл үөрэх салаатыгар үлэлээбитэ. Онтон же пенсияҕа билигин таххан олороллор. Үс оҕолоохтор. Мин оттука оҕобун. Үһүөн уолаттарбыт. Улахан убайдаахпын уонна бырааттаахпын. Иллэҥ кэм диэн то көстүбэтэ буолар аа үлэҕэр. Наһаа түбүктээх үлэлээххин. Ол гынан баран дьэ туу гынаҕыный? Уоппуска эбэтэр аҕыйах отгул иин ыллаххына. Онтон урут уоппускаҕа барар буоллахпына мин атын сирдэри сирдэргэ кэрийэргэ сылдьарга ону сөбүлүүр этим. Почти аан дойдуну аҥарын кэрийбитим буолуо диэн. Выпускай бир постоянно барар этим. Уон айылҕаһа дьэргэ сөбүлүүбүн. Аха, оннуттан Саха сиэринэн. Саха сиэринэн, онно эр киһи быһыытынан буолар бултуурбун, уонна айылҕаҕа сылдьарбын сөбүлүүбүн. Биһиги биэриибит манны биир үтүө үгэстээх. Мин ыалдьыттарбар Бичик кинигэ кыһатыттан кинигэ бэлэхтиибин. Ону бу эйиэхэ кэлээри олороммун бу сахалыы нууччалыы уонна нууччалыы сахалыы кылгас тылдьыт бэлэхтииргэ сананным. Тоҕо диэтэххинэ эһиги үлэҕитигэр Атыртааҕыта ылбытым. Ону бэйэҕин дьиэҕэр илдьээр, маны буолла дьэ үлэҕэр тута сылдьаҕын. Аха, оннуттан эн бииргэ үлэлиир дьонноруҥ эмиэ наадыйахтара буоллаҕа. Бу тылы туох диэн тылбаастыыбытый диэн. Тоҕо диэтэххинэ? Үлэбитигэр наар ньуччалыы хаҥарар буоламмыт, наар ньучча өттүтүгэр баран хаалан. Ол иһин буолла дьэ билигин аны маны ити нуччалыы тылы туох диэн хахалыы тылбаастыыбытый диэҥин көрө-көрөҕө тылбаастыаххатти. Уонна ити бүтэһигэр ыра санаабытын этиэххэ. Бу республикабыт үбүлүөйүн көрсө биһиги 100 сылын көрсө биһиги коммунальнай хаһаайыстыбабыт энергетикабыт салаатыгар төһө улахан уларыйыы тахсыаҕай, дьон олоҕо хайдах буолуой диэн. Оттон бу биһиги бука бары полностью благоустроеннай дьиэҕэ олоруохпут диэн ол баҕа санаа баар. Ол онно киһи бэйэтэ хайдах технологияны туттан бу чааһынай да дьиэтигэр да технологияны туттан ол оннук благоустройствоны киллэрэргэ онтон буоллар бу коммунальнай хаһаайыстыба ол благоустройство киирэригэр буоллар уутун аҕалан биэриэхтээхпит уонна ол канализационнай отходтарын хайдах харайарга онно үлэлэһиэхтээхпит, ону барытын обеспечивайдыахтаахпыт. Уонна ититиитин кэлиитэ эмиэ хайдах буоларыттан, или газ кэлэр дуу, или ханнык топливаннан туттарын ол онтугатын сүрүн быһааран биэриэхтээхпит. Оччо буоллар, это, конечно, биһи бука бары благоустроеннай дьиэҕэ олоруохпут диэн ол саамай баҕа Санаа. Туох да харгыһа суох барыта этэҥҥэ үлэлиэ. Биһи ону улахан кыһалҕа ылыахпыт суоҕа, барыта уубут кэлэрин курдук кэлиэхтээн курдук кэлэ туруо, канализация эбит үлэлии туруо, ол курдук буолара буоллар. Ол курдук уоннаттан наһаа ити барыта централизованнай ситимҥэ холбонуу гин диэн буолбакка, ити наһаа централизациялаан кэбистэхпитинэ манна эмиэ биһиэхэ авария буоллаҕына онно быдан ороскуоттаах буолар. Хас биирдии киһи бэйэтин дьаһанан олордоҕуна, онно биһи условия тэрийдэхпитинэ ити хаамай сайдыыбыт, сайдыыбыт даҕаны түргэнник барыа диэн.